Di magparerero. Di magparerero. Relax lang. Di po magpara araling pasay. Taaga na. Mga kataraning, morning hirit na po. Morning hirit na. Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo, welcome po sa inyong programang Morning Hirit. Huwebes ngunyan, Ronald, ano? Huwebes ngunyan, ay, ano ngunyan, Miyerkules? Petsa 3 ngunyan, Huwebes, di ba? Huwebes, Albay Day. Ini po, mga tugang ang aldaw na ang probinsya kan Albay na i-declare bilang sarong probinsya. Kan mga panahon na ito, mga tugang kang 15 gari 68 ganito. Hanapon ko basta po sigurado tabi ako Abril 3 tabi kang panahon na ito, mga tugang ang probinsya kan Albay na bilog. Ano binaging Abril, ano yan, Abril 3 1574. Yan. 1574. Kang panahon na ito, ang sakop mga tugang kang probinsya kan Albay. Iyo po ang Catanduanes, Buda, Sorsogon. Sakop ka iyan ka ito kang panahon na yan. Sakop niya ang Catanduanes ka ito, mga tugang saro sa mga lugar kan Albay. Sakop iyan kang probinsya kan Albay. Pagod agad ka ito kan mga Kastila. Ang Albay, Buda, Catanduanes, harani hulununun sana. Sakop iyan ka ito kan Albay. Buda, kunda sa sala. Mga tugang parte po kan probinsya kan Sorsogon. Kaya lang habang naghaloy, pinagdeklarar po na separadong probinsya ang Catanduanes. Buda, separadong probinsya ang Camarines, Albay. Kaito baga, kaito tabi. Ang probinsya kan Albay, mga tugang ang Buda kan Camarines pa ka ito. Ang boundary ka anjun, uyan sa Kamalig. Ang panahon na ito, ang boundary niya, uyaon po dyan sa Kamalig, Albay. Kaya ang 3rd district nan ka ito, sakop man iyan ka ito kan Camarines. Yan, Camarines Province. Yan, kaya, mga tugang ngunyang pong Albay Day, 1574. Pirang taon na kita, alat ko na, tagamitan tang calculator. Pirang taon na kita, Albay Day, alat ko na, gamitan tang calculator kung pirang taon na kita, na Albay, 2025 minus 1574. Salban, 451 years na pala ng Albay. 451 years na po, mga tugang and creation. Akan probinsya kan Albay. Kuwan pala na di. Sisay daw na gobernador ang matukaw dyan sa ika 500 years. Sisay daw na gobernador ang matukaw dyan sa ika 500 years. Mga tugang kan Albay. Malay mo, sa mga panahon na iyan, ang makatukaw dyan, Governor Henry M. Ano kung buhay pag kita ka na, ano yan, after, 50 years, 50 years, di ba? 50, kung kita ngon yan, 451, 451 databi. Takita po mga tugang founded tabi kang 1574 as in ang capital ang capital city kan Albay iyo po ang Legazpi City. Until now ang capital mga tugang kan Albay is Legazpi City. Yan kaya yan po ang satuya na mga yan po ang mga insignificanteng aldaw. Ngunyan tabi digdi po sa DCGB kang nabilog mga tugang an Albay. Kaya ngunyan aldaw, holiday. Kaya po ngunyan aldaw,
mga tugang holiday, digdi po mga tugang sa satuyang probinsya, ang pag-apod na Albay Day. Ito po mga aktibidad ngunyan, kung may mga aktibidades kita ngunyan para po mga tugang sa probinsya kan Albay, tampagagasto ba ganin kwarta, gari regulated ngunyan, mga tugang para sa eleksyon, kung may selebrasyon kita. Pero bago yan, ano po mga tugangan, marhain na bareta sa morning hearing. Marhain na bareta sa morning hearing. Sabi digdi, conventional meat, poultry, and dairy products contain high amounts of pesticides. Iyon man. Adi, tama. Tama, adi. Ang mga gugulayon ngunyan, day mo na ara mga tugang kung gura no iyan ka, gura no tabi iyan ka, apod ka yan, kalibre sa pesticide. Tayo po, pinag-spray nin mga pesticide, habang pigpapadakula ta. Kaya nga ni bagan mga tinanom na ngayon, malinigon, yan at talong na mga malinigon, o pitsay na malinigon. Mag-ingat kita dyan, ano ba tabi dyan, pigabugta kang ki-pesticides, para dahil po pagatakion ki-peste, ang mga tabi ki high amounts of pesticides, hormones, and antibiotics drug na harmful sa satuyang salud. Ipaga, yan ang mga manok, pigapakaw ng antibiotics, yan tabi na mga karne, iba pa. Kaya mas maray talaga na sa diri mo na pagtanom, sa diri mong pagpadakula ki manok, asin kasabay pa dyan at tabi ang mga karne na paminsan gigaradan yan, kikarne yan, dahil lang tabi mga tugang tasinda nagihire lang o madali nang magadan. Yan ang pigaapod tabi na stressful inhuman condition na yun po nakaka-apektar man sa lawas kan tao. Uncommercial feed for animals is full of growth-stimulating hormones. Yan baga na mga pagkaon kan mga urig, feeds kan urig, feeds kang manok. Yan tabi mga tugang igwaki, pampa, talubo na mga hormones, coloring agents, pesticides as in drugs. Pero tabi bako man gabos, Susog sa pag-aadal, mga tugang, kung kita mahilig na magtanom-tanong sa palibot, marisolberan taan, kita pwede tang kontrolon, anday tabi na magamit mga tugang nin pesticide. Yan. Pero, sabi digdi ang pagkaon da tabi kan siring na bagay, pwede po mga tugang na magkaw sa tabi nin cancer, na pinagkukonsiderar tabi na yaon sa mga animal feed, as in 40% kayan, antibiotics na pinagpuproducer, po nin maraot mga tugang sa tuyang kap na epekto sa tuyang kapalibutan, kasarabay na ang pwedeng makaraot sa tuyang lawas kung kita magpapadago sa pagkaon kayan. Whenever possible, buy only organic and free-range animals for your health, peace of mind, and well-being. Yan, di ba? Yan po marhain na bareta, mga tugang sa morning hirit, hindi po sa DCGB. Kaya po kita mag-iringat po kita, mga tugang sa mga pagkaon niya to sa ituto. Kaya nagad ko niyang ipagkaon na daing kwan, daing chemical sa din. Kaya nga ang manok, dapat po dahil kita magparakaon kang kioral daw. Di ba? May mga growers yan, hormone stimulating growers, na pigpipirit na magdakulaan sa tuyang manok. Kaya po, kwan lang, mas maray tabi kong organic sa tuyang ka. Kaya lang ang problema man ang organic tabi, mahal. Mahal kumpara mga tugang sa mga pipadakula tulo na mga pagkaon magin mga gugulayon. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya ang dagdag na report, hali po dyan sa lawas kasabay si Alar Mario. Good morning, Padingal, kami. Morning, Padeng. Good morning sa mga taga-Tabay. Dapat na matutukan kan mga magurang, asin kan Department of Education, ang mga high school students ngunyan na dahil malusutan kan illegal na droga. Dahil naguluwas pa din ngunyan sa monitoring kanibang badak o Barangay Anti-Drugs and Abuse Council na po may
pira na school students ang na-involto sa igal na droga. May ibang eskwelahan na nananaog na kan mga sindikato ginagamit ang estudyante para lalo pang makainganyar nin ibang estudyante na mabibiktima asin nadadara sa paagi nin mga buro barkada. Ang saropang nakakaraot mo niyan dahil may ibang estudyante na day pa nga ni lisensya, pakaukod-ukod mag-motor, titurugutan na kanibang magurang na magburuelo sa paggamit min motorsiklo, kaya buruelo na kung sain inda gusto magluruman, kay ribanan ang mga barkada. Ito pala, ang iba na involved na sa paggamit ng droga sa mga sekretong lugar. Kaya problema na ngunyan kanibang barangay, ang iba na i-involved na sa harabasan nin manok, asin iba pang mapapakinabangan, ito pala na panbakal na nin droga. Bagay na ikinakadit ngunyan kan mga barangay, lalo ang mga barangay officials, kaya yaon ang pangapudan, lalong-lalo na sa mga magurang asin depend na maging alerto sa siring na sitwasyon, lalong-lalo na sa mga eskwelahan sa high school. Iyan pa diyan mo karas kan informasyon digdi sa Nawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa mga bareta. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balitang may init, mga tugang sa Morning Hirit. Dumang kita kay Karen Ala sa mga baretang sunod-sunod. Baretang sunod-sunod. Karen, good morning. Pasok. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Iglalauman sa ikaduwang semana kaining bulan, mariresibikan Commission on Elections Provincial ang mga automated counting machines so ACM na gagamiton sa petsa 12 kan Mayong eleksyon digdi sa probinsya kan Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao, sinabi kaining tentatibo pa man sa nangunyan ang eksaktong petsa kan pag-arabutan kan mga ini, halagad tiglalauman nindang sa nasabing simana, maidi-deliver ang mga makinaryang ini sa probinsya, pasiring sa logistics hub, kung sain paramentas na ibuburuktak ang mga ini, susug pa sa supervisora, sa oras na umabot na ini, nakadepende man ang magiging timeline kaining pagpadara kaining mga ACM, tuman sa mga eskwelahan o voting center sa probinsya, dahilan ta magdidepende iyan sa distansya kan mga voting centers. Halagad tiglinaw ni Atty. Bunao na dapat bago ang magiging final testing and sealing sa Mayo 5, dapat kumpleto na ang pagka-deliver kan mga makinang ini para naman sa gigibuho na mock election sa kada presinto bago ang petsa kan election. Oho. Yan sa BBP, ang dagdag na report, Karen Alawit Boy. Thank you Karen, sabi ni Jerel Aranya, happy listening sa mga taga-Maslog, Familia Bilyodo, Antones, Bulawan, Agripa, Aranya family. Good morning po, Maslog, Legazpi City. Sabi ba ni Padeng Ray, linisin ang iyong mga kamay, mga makasalanan, pakabanalin ang inyong mga puso, mga taong salawahan. Mapamighati kayo, magsihibik at tumangis. Ang inyong pagtawa ay gawing pagtangis at ang iyong galak ay gawing pag-iyak. Magpakumbaba sana kayo sa harap ng Panginoon at itampok niya kayo. Santiago 4:8. A blessed Thursday everyone. Yes, thank you pare. Maray na aga paring Ray Romero. Good morning tabi sa imo. Tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy, nasalita, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Come in, Jimmy. Naputol na si Jim. Jimmy. Okay, Nal, wala na. Naputol, alright. Sige, basahan ta ka mo kirawit-dawit na magayunon.
alas 5:25 nin pag-aaga. Ang titulo, Kung Karahasan ang Paiiralin. Rawit-dawit o tula ni Padengre Romero kan Barangay Tula-Tula. Mahal naming Diyos na dakila sa lahat, tulungan mo po kaming sa kabutihan mamulat. Ang bawat isipan po bigyan mo ng liwanag, nang hindi karahasan sa buhay ang maging ugat. Magandang araw po, bayan kong iniibig. Magkaisa po tayong kapayapaan makamit. At sa bawat buhay, sana ay manahimik. Iwasan natin ang gulo, na dala ay panganib. Lumipat tayo sa Diyos, o lumapit tayo sa Diyos nang tayo ay tulungan. At idulog sa Kanya ating mga karaingan. Sapagkat tanging Siya sa Kanya ang paraan, makapagbibigay ng problema, matuldukan. Napakalungkot ng ating paligid na makikita mo karahasan ang naghahari. Nauna ang tapang kasabay pananakit kesa hinahon na doon manatili. Nalimutan natin ang halaga ng salita. Ang pag-ibig pairalin ayon ka sa may likha. Habag sa ating kapwa ay huwag iwawala. Mahalaga ang pagpapatawad sa nagkakasala. Mga putok ng baril ang maririnig mo. Itinutok, kinakalabit at pumatay ng tao. At tagisan ng lakas na nauwi sa mano-mano, na di mapigilang galit na nauuwi sa madugo. Kabataang sa edad ay mura pang gulang, ay nakapatay na ng kapwa kabataan. Ano ang nag-uudyok sa ganoong isipan? Sino ang sisisihin sa ganoong karahasan? Ang mundo natin, bakit balot ng dugo? Bakit di maibisan mga luhang tumutulo? Bakit ba mas matimbang ang sama ng loob kaysa pagmamahal ang maghari sa puso? Ang nag-iisang buhay walang patutunguhan kung ito'y punong-puno ng sakit sa kalooban. Ang iwanan nito'y pawang kalungkutan na parang pagluluksa tulad ng namatayan. Walang kabutihan tayong aanihin kung puro kasamaan ang nasa isipan natin. Ang kagandahan ng buhay ay di mararating kung lahat ng karahasan ang ating paiiralin. Tumbok mo pa di. Manalangin sa Diyos, tama. Ilingon mo. Kasubang nagihiling naman akong TV. Nagihiling naman akong TV kasubang gibusing Lunito Gaviria. Aram mo na iling ko na naman duman. May igwa ki haraba. Isal bata ng harabasan. So mga computer in sa Manila. Buda sa ibang parte kang Pilipinas. Buda sa Cebu. Nagburungaga na naman. Garo Cebu ito. Na nailing sa CCTV, nagkaigwan na naman ki road rage ta. So mga sa mga riders, may kaiwal na naman na sarong talimotro na. May kaiwal na naman na sarong garo taxi driver ito. Nagburungaga na naman. No, nakita. Pero dahil kuha na talaga, nakabalik sa dati, wala naman, kahit ito tarakot kan magiribo ang tao eh. Kahit ito pag para balag-balag ka dyan, rimati ka, pag nang laban ka, rimati ka, pero ilan nangon yan ang sitwasyon ta. Maribok, unpassor din, Wala ba ko man dakulon, pero hilinga na yan. Pangyari nga niya ako sa Maoraro. Imagine, nagbuburungaga ng mga riders, kikis. Tapos igwa pa akong nailing na saro man na may lalaki nagmumotor habang inagihan sarong auto, sarong tax kotse na inaling motor Ronald na ginabring cellphone niya
duminulag, pagdulag, bukodon kan tagsadiri kang kutse, kang inabot, banggaon, bangga kan binangga sa motor, nakatalbo sa gilid kan tinampugadan. Oh, sisiyanan may kasalan ka ito, ha? Nang kausa, mga tugang kan pakabangga niya, kung nadagit siya, binukod niya so nagmumotor, inagaw ang cellphone niya. Ha? Inagaw tabian sa iyang cellphone. O kanaagaw sa iyang cellphone, nagdulag so nangagaw. Gamit ang sarong motorsiklo. Binukod niya. Kang inabot niya sa tinampo, binangga niya diretso. Pagbanggaan niya kan motor, nakabarabad sa gilid kan tinampo, tuminama sa sarong matagas na bagay. So, suspitsado na nag-agwa kan cellphone gadan. Sisay nan kakasuhan ta ka ito. Paano na may kaso so buminangga ki ano ito, reckless driving kayo dito. Pero ano yan, homicide, sa kabaga. Kung dahil niya ito inagaw, dahil siya nagadaan mo, dahil ko man apektado sa tao na iyoan, buminangga sa iya. Makuan baga ade, masalimot ang buhay ade. Paano na kita kainin naman? Puro mga libungan payo. Jimmy, nasa linya na po. Kami, Jim, good morning. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong barayta. Saro sa mga ilugod na kakapagboto sa panahon in election palanta BP. Mga election officer, in the si Provincial Election Officer Attorney Maria Bubunaw, kung nakakapagboto pa, sa kagulpihan in trabaho, kan mga opisyal kan Comelec, sa aldaw na mismo kan eleksyon, may nakaulay ang DCGB nyo sarong election officer digdi sa 3rd District, dahil ko nabanggiton ang pangaran. Dahil naman siya nakakapagboto, primero, kada eleksyon, may balasa baga ang mga election officer from the original destino, pasiring sa ibang destino. Totoo yan, totoo. Halimbawa, ang igapot ko kung nakakapagboto sinda kung saan sinda na destino. Dahil man nga tamaboto ka duman sa kung saan ka nakarehistro. Halimbawa taga 1st district ka, idinistino ka sa yung lugar. Alangan man maguli ka. Nanggad. Ngunyan, sa panahon ka na election ba, kaipuhan dyan so election officer sa mga disposisyon, mga instruction, sa pag itong ballot box, mga parapernalyas. Paano pa ngayon kami kan makapagboto, makapag-uli? Yan. Sa madaling sabi, Bibi, sa kagulpian kan trabaho na sa mga election officer, so bagay nakakapagboto kung so harani sana. Pero so harayo na destino ka sa harayo, imposible naman na makapag-hali ka pa sa trabaho mo na very busy ang mga election officers. Sa madaling sabi, ang mga election officer, igwanin mga election officer na talagang dahil nakakapagboto na sa panahon kan eleksyon. Yes. And sinda ang nagkukumbinser na magboroto. Sinda pala. Grabing irony, ano? Mo baga? Sa bagay, alam mo, Jimmy, di man babasol yan talagang dahil ka makaboto. Inasign ka sa ibang lugar. Dahil ka man nga ni makapagboto. Panahon kang eleksyon, kaipuhan ka dyan, tapos mahali ka, tamaboto ka, balik ka sa lugar mo. Pagkatapos uminali ka, may problema kung ito. Bako ikabukol mo, ikan maninimbag? Yes, may mangyari ba dyan paghali mo? Dahil naman, ko ikapira ang business ka na dahil nakapagboto. Uminulok na siya. Sige siya nang pare-activate niya kaya. Pero siguro, pwede siya sa absentee voting. Ano nga, paano ang sistema? So, kung taga-sign ka na-assign, dumang ka maboto, kaya lang iyan, ibang aldaw kang pagboto kaan. Dahil man nga ni, paano ka man maka-absentee voting? Dahil maram kung saan ka assign. dahil man nga ni, pwede duman ka sa kung saan ka nakarehistro. Kung absentee voting, kung ibang aldaw, pagkatapos ka na eleksyon, sa kakabumoto. But ayan pati na local absentee voting pati nga, ibuboto mo kan, senador sana. Dahil pwede. Dahil ka man makaboto ki local ta. Kita baga, pwede baga kita kaan? Absentee voting? Kaya dahil mo magbuboto so kuhan, dahil mo magbuboto so local na gusto mo. Pag na-interview mo si election officer, provincial election officer Attorney Bubunaw. Yes. Aputunta daw ko. Ano, activated ka po. Provincial election officer. Grabe ba ganda ang reparo niya? Pag duminig di si kuhan, pag duminig di si Attorney Buno, tapotong ko na. Baka suminimbag, mainging na sana. Pati yan si Kwan, pati sa Director Valesa, nasa yan sa ibang lugar, pag panahon kang eleksyon?
Alimbawa, taga sa inyo si mga opisyal ta sa COMELEC. Mga taga-digdiman sana yan. Halimbawa, taga First District ka, Mm. provincial election officer ka, mauli ka sa nangyayakon, halimbawa sa Tiwi, grabe ng trabaho mo, baga, reparo mo, Nanggad. ni province-wide, Nanggad. kaya mainghing na deactivated niya. Joke lang. Pero yan ang realidad ta BBP. Yes, yes. Na sindaan nag-iedukar, manungod sa right to suffrage, magboroto ngaya, tayo ng diretso. Pero may mga sitwasyon na sinda mismo nat pagsama niya to, naiguanin dahil nakakapagbuto. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa Luay. Iyo bagam. Ako nga na, gari. Sabagay, di maganda na. Digdi mas na kami. Kaya nagbuboto po kami. Ha? Kaya digdi mas na po kami na-assign sa mga haranin na mga lugar. Bueno, 5:37 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Maraming taron mga headlines kan mga bareta in the morning. Dili po mga tugang sa DCGB. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantapay. Headlines ko niyan, Malacanang, nanindugan na sufisyente na itaon na impormasyon sa Senado, may kinaraman sa pagdakop kay dating Presidente Digong. Publiko, kinalma kan Malacanang sa paganda kan Pers Armadas sa issue sa Taiwan. Oh. Supply nin bunay sa Pilipinas, sufisyente, sigon sa Egg Boards Association. Author na si Nicholas Kaufman na pagkamalan na lead counsel ni dating Presidente Digong. Iyo mananggat ano? Inuran si Peng gustong mga mensahe, nakikiuro na. Iyo mananggat ano? Kapandok pati. Para sa spelling sa naman nagkaiba sa Pues, isa. Kaya double N. Oh. So ICC counsel at sa abogado, Taro single sa lang N. Oo. Iyo Pero mananggat ano? pareha silang Nicolas. Pagyari sa maaba ka. Iyo mananggat ano? Oh. Alright, nagkapirang Pinoy sa Amerika, apektado kan mass deportation policy. May mga nakakulong na duman ngunyan. And the standong PNP na iristo ang sobra 2,000 na pagsuway sa election gun ban. Distribution ng 10 kilos na baga sa 5,000 pesos kan DSWD fake news. Mga opisyal kang gobyerno siguraray na kinisa sa ikapat na oral arguments may kinaraman sa PhilHealth funds. Nan. COMELEC, piglinaw na bako para sa People's Initiative ang pirma ka mga butanteng maresibinin BIS. Voters Information Sheet. Kahit po lang ay talagang pirma ninyo ini. Sabi ni ni Chairman Garcia. Yes. Mga incumbent na undersecretary as in director kan DICT, ipag-resign ni DICT Secretary Henry Roel Aguda. Nata. Para na makapilo siya na Subagawin magpuntakin ano? ang tama na mga tao sa lambang mga departamento. Subagawin na di. Pati direktor, ipag-resign. Gabos? Oo. Awano man yan. Awano man napait May yan. na isirit ka raw. Paano niya mapakari ang trabaho ka na? Papaharalion niya gabos? May na isirit ka raw. Iyo gaya na di. Bigla ang bagaso ali ni kunyan. Iyo man ang gada di. Si Seto. Dahil City Secretary, biglan suali. Baka may problema man ang gad. Si Oy. Adi. Saka sa'yo man niya nagpalit na niyo. Kunyan nini da, banker ini, saka may aram sa IT. Okay. Okay, sweldo sa mga obrero, iparipaso ni Presidente Bongbong Marcos sa Regional Wage Board. Dakulang outbreak ng dengue, posibleng mamatayan sa Pilipinas kunya na 2025. Bisa tao kang paglubok ang mga kaso, sigon sa Department of Health. So, pag-BP, ano mga headlines na pagkagat? Biglang ang BYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Ligas City. Basta radyo, ipiyos niyo yan. There's happened 24/7, konektado kumong paski daing load. From News Base, ini po si Martina. Good morning.
Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you. Thank you pa rin sa mga headlines in the morning. Didi po sa DCGB o i-text na po ang satuya ng mga birthday greetings. Papasadahan ta na po yan. Ngunyan, tabing pagkaaga sa satuya na programa. Yung mga birthday boy, mga birthday girls ta na nakatutok digdi po sa satuya na morning programs. Happy birthday po sa Saindo Gaboy. Good morning kay Chapuring Almelia, kay Miletred. Good morning, amigong Ricky Dineros. Amigo, maray na aga tabi sa imo. Ang satuyang amigo dyan sa Abenson. Elisa Fajardo, good morning Tabi. Ellen Bisa, maray na aga. Good morning Tabi kay amigong Rolly Alvarado na nakantabay dyan sa Pasay City. Maray na aga Tabi bossing. Romy Maceda, ayos man Romy Maceda pala na pogi. Good morning Homer Lola, maray na aga. Tina Niserio, nasa Rawis, Legazpi City. Good morning Sir Ma'am Tina. Jing Villanueva, good morning po. Jocelyn Broquesa. Good morning, Tabi, sa Gabo. Na mga nakatutok mo niyan. Walang may birthday sa online, Walang may birthday. Baka digdigwa ki birthday. Baka may birthday. Wala. Wala. Ito. Good morning, Tabi, kung Mayor Maceda. Good morning daw sa mga taga Sultan Kudarat. Uyug-uyugon mo. Ayun man ito. Good morning sa mga taga Sultan Kudarat. Pakicheck ang paggamit ka. Sir Hen, pakipacheck po kang paggamit kan swimming pool sa Biyo. Grabe po ang price, 150 or 75 sa athlete, 25 sa bantay, and 10 pesos sa bantay. Ano ini? Pon kan makirosog sa swimming pool ang mga athlete, dapat talaga makapagpagibon ang Legazpi City din sa diring swimming pool. Diyan magasultano na sinabi ni Mayor Garbin, abugtak na tabi kigari Academy, Sports Academy ang Legazpi. Makigreet po kasam kay Merly Mirandilla. Oy, manay Merly, happy birthday po sa imo. Birthday mo pala ngunyan. Si MMC Merly Mirandilla Caceres. Happy birthday. At saka happy birthday po kay Aaron Soriel Abache ng Sonto Bitano, Legazpi City. At saka kay Engineer Jeremy Longoria ng DPWH Legazpi City. Yan. Happy birthday po sa Indogabos. Lalo na kay Manay Merly Caceres. Sa tuya tabi na parang tabay dyan sa Bitano. Yan, Good morning, Hen. Ang mga uniform personnel po, iyo man daiman nagboboto, takon harayo ang destino. Iyo baga. Kaya ning mga uniform personnel po, igo ayang kipigapod na absentee voting. Kaya lang, yung mga national position sana, pag local, dahil mo tawag na magababuboto, Bata Kuya Henry, kamahal kan organic. Hi, iyo, totoo yan. Good morning, Tabi, if holiday ngunyan sa Albay. Yes, holiday po ngunyan sa Albay lang, Albay Day, wala pasok, Ate, Mayor Maceda, hapot ko lang po kung totoo po itong nasa Facebook na ang mga poste kiilaw nasa tahaw pasiring sa BIA. Totoo po. Diniskuter ko na yan. Kaya dahil pa nagigibo yan ako na, diniscuss me na po ang sa radyo. Na yan tabi habang pigigibo ang tabi. Alanganin, suit na sa tahaw, tabi kan tinampo. So mga ilaw na yan. Tapiot pa man ang tinampo. Yeah, totoo po itong nailing mo na yan. Nagihan ko yan. Nagihan ko po yan. Good morning kay Madam Milindawi. Maray na aga tabi sa imo, Madam, ng CMD. Happy birthday kay Sheena May Asejo. Sheena May, happy birthday po sa imo. At saka, okay na ba to? Happy birthday. Happy birthday. Aha. Happy birthday. Okay na tayo? Sige daw, sandali lang. Baka igwapag ki mga... wala na. Alright.
Sige, 15 bago magabot ang alas 6 din morning sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Mga tugang aram daw nindo na Abril pinagdideklar po na Broadcasters Month. Yung mananggad. Tama, mananggad si Rene. Thank you, amigo. Ang Abril declared na Broadcasters Month sa pagi po kang Proclamation number 557 na pinirmahan po kang Abril 3, 1995 ni dating Presidente Fidel Ramos. Ang Abril, pinag-celebrar ini mga tugang para tawananin pagmidbid asin mga aktibidades ang mga broadcast media na nasa industriya sa tama na pagdiseminar ng informasyon. Base sa proklamasyon na iyan, pinag-midbid ang kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas o national asin iba pang national and local organization kaini na nagtatrabaho sa mga radyo asin television sa saindang papel bilang mga disseminator of news and information. Pinagrepresentar man kayo ng interest kan broadcast media na iyo po ang naidakulang papel para sa pagpauswag kan sa tuyang nasyon asin miyembro kang Philippine Society may kinaraman sa sinabi ng aktibidad. Yung manangga. Thank you rin na sa imong research sa tuyang paningit sa morning hirit. Yung mananggad ko niya na Broadcasters Month. Yan po, nagdag na karaman sa morning hirit. Paningit sa Morning Hirit. Joshua Bino, may dagdag na report. Joshua, good morning, come in. Yes, Piti, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa nagdag niya itong bareta, kanatlan sa stock kandugo na yaon dyan sa blood bank o sa Bicol, South Luzon Subnational Reference Laboratory. PUBP ang napapaduman o pinagpapagamit para sa mga pasyenteng may cancer asin may mga blood disease. 34% ka na stock ng dugo dyan sa blood bank. Iyon para naman sa mga cancer patients asin may mga blood diseases. Susub sa report ni Miss Nicole Andejo, ang donor recruitment officer ka nasabi ng ahensya. Sinundan inay ka na mga pasyente na may anemia, 19% sa Indarang Paduman ang mga donasyon ng dugo. 18% para sa mga surgical cases, 13% para sa iba pang medical problems, including sa heart, liver, and kidney problems. 10% kapapaduman sa orthopedic, 4% sa obstetric, at 2% pa para naman sa mga pasyente na biktima ng road accident. Datulaan katabangan kung ang sarong individual magdodonar para bitihin rin ng dugo regular. Para sa mga kalalakihan, pwedeng magdonar din dugo every 12 weeks o kaya sa laog ng kada 3 bulan. Pantang sa mga babae man sa laog man ng 16 weeks o kada 4 na bulan, pwede sintang magdonar ng dugo. Sigun kay Miss Nicole Albejo, ang pagdonar ng dugo talagang nakakatabang pandugtong ng buhay. Ang kada sarong blood donation kaya na ining makapagsalbar din sundo sa tulong buhay sa BBP Henry. Kung kaya padagos ang pangapunan kaya nasabing ahensya susog sa pahayag ni Nurse Beho na magdonar ni dugo regularly. Pangalan ng iba man ini mga health benefits para sa donor, nakatabang pakita sa mga nangaipong mga pasyente. 18 to 60 years old, pwedeng magdonar. 16 to 17 years old, pwede nang magdonar basta iguanin consent ng mga magurang
As in, maging senior citizen, pwede. 16, 65 years old. Basta sila konsideradong regular donor, o kaya at least once a year, nakakapag-donate sila karibitihin rin dugo. Basta ang pero sa pinaka-requirement, iyo ang 50 kilograms and above. Kunyan, may mga nakaschedule na mga blood donation drive ang nasabi ng ahensya sa malalaking na lugar dito sa Bicol Region, pero yan man dere ang pangapudan sa publiko na pwede sindang magdonar, pwedeng magdulok sana o kaya mag-contact kay Miss Nicole Anbejo sa Messenger, pwede magduman sa DSL SNRL, dyan yan depende sa Laugcan Compound kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC o dating tiga-akod na BRTTH. Tanganin ng makatabang kita sa mga pasyente nga nangangaito dahilan pa habang nagahaloy nagalang kauman pa dito Henry ang demand na dugo lalo na padigdi sa Bicol Region mapa kita igwa pa kita rin konsideradong lean months. Ang lean months patigapod ini so panahon kung saan ang stock na dugo kan blood bank di ito masana kulang man ang nagdudunar na mga grupo ng mga ahensya kay gobyerno kung kaya may mga pasistemang pinag-i-implementar ang kunyan ang nasabing ahensya. Ang liman, iyo ang first quarter kan taon as in last quarter man kan taon kung kaya pag nag-second quarter na third quarter talagang puspusan tabi depende ang pinag-ibong mobile blood donation sa nasabi ng ahensya, katuwakan man lang lain na stakeholders, kung kaya lang sa indang pangapudan sa publiko, sa mga organisasyon, sa mga grupo, na dahil magduwa-duwang magdulok sa BSL, SNRL, kung sinda nagbabala na magdonar ng dugo, maagi man sinda sa magkakanigong screening, na mahiling kung sinda healthy, as in safe na magdonar may dugo para man sa safety kan mga pasyente. Ayan tayo, Bibi. Na dagdag na storya. Bili ba ko dyan kay Dr. Alan Nalukanyas? Sa likod kan mga kakulangan paminsan, lean month o kulang so dugo. Namamanage na yan na kuhan sa kaigusan niya. Namamanage niya na mamantinir ang dugo dyan sa satuyang blood bank. Nagigibuhan rin nagiba niyang paagi. Yan na pigigib mo niyang nagluluwasinda. Magayonon yan. Na programa na rin. Tama. Kuna kadakol na lindang mga partners na mga organisasyon, uniform unit, di ba pang mga government offices. Pati depende sa loob kan actually pag first quarter and last quarter kan taon, medyo matuman talaga ang vaccination. Ang tigibin nila. Yes. Sa loob mismo kan ospital, sa mga ospital mismo nagduduman, sa mga haritsyo nagduduman, at iba pang mga lugar, pinapuyo sila para magkondosir ng blood donation drive. Yes. Okay. Yan ito dagdag na storya, ay nagbi sa labas, Joshua Pinas, BBC. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oy, Karen, Mobile. Hello, Bibi. Alat ko na madali lang nga. Hello? Ang problema kaya, sir, sa kuluno ng unyan ang nagpaparapatato, dahil naman makukuhaan kay dugo, kaya... Ayun man ang ganda, no? Igibong legal na baga, taday man kay kunyang kaya... Ang pagpatato. Ang tato kaya, gari after 1 year, pag may tato ka, pwede kang makuanan. Pero yun man ang ganda, no? Tama ka dyan, boss. Oo. Yung na sir sabi. Sige sir, salamat. May point ka, di ba? Kapag nagpatato, kapag agari may certain kwan yan, period yan, hindi ka pwede magdonar kidugo. Ako ko tangan, mapatato ako dyan digdi sa Ronald, digdi sa may dagan ko May patato ko ta ako digdi na pangaran, kitawo, igwa ta ako ta akong ipapatato. Kuda didi ko ta sa may hita ko, patatoan ko ta kigari kubra. Kundi, nganya ko, ano kung maraming itsura kung tatuang ko ni kay kubra digdi sa may hita ko. Bura sa may puson ko baga, patatuan ko ta kigari flowers, gari arog kayan. Pigisip-isip.
Ano ito, Joshua? Pag-abot BP sa tato, Tato. sumay tato, o kaya body piercing, Oo. o kaya hikaw, dahil tutugutan mo na para Ito yung ano, tama, sa sunagapod. ugnin sa rong taon. Oh, yeah. Kaya daw tama, 1 year. Ang gap Tapos ka mo na ng 1 year. malay mo, ang pagtato baga paminsan, pagbako, bagbako, pwedeng kon yan, di ba, may problema, di ba? Tato, buda so nagpahikaw. Hikaw. Actually, ang rason, Oh. siyempre, kay puandang masiguro so safety, Iyo. so sanitation, tabi, depende. Tapos Nanggan. sabihin na malinig niya ang pagkatato, malinig niya ang pagkatato. Buda, so ginamit na Iringgilya. Dapat iyan supig ano ito, autoclave. Kaya na takon baga may mga ulakit baga kaan, di ba? May mahigpit na screening actually pati nga ni baga paghikaw BP after dapat 1 year tan sabi ni Madam Beho dapat masiguro so sanitation tamas niya pag hinapot nga sabihon malinig niya ang pakakabit kan hikaw. Iyo, so ginamit pagluhok kaan. Siyempre, for protection man naman BP Henry sa pasyente, Yan. sa donor, masiguro so sanitation and safety, kaya pipalampas kisarong taon. Iyo. Ako nga ko taga pinapatato sa pusod o pinapabugtak hikaw sa puso. Di bagay? Pigbalaan ko man na bugtakan ko hikaw ang dungo ko. Lalong dai bagay nga ako dai na sana. Ikapat akong nailingkan sa nung aldaw. Inimbitan na ako baging speaker. May sarong nagiling sa may sarong participantes. May hikaw sa kwan, sa dungo. May riguyas. Uso bagang ngunyanan sa mga kwan apod kan mga mga arts in design. Uso bagay yan. O sige, salamat Joshua. Goodbye. Goodbye. At sa iyo, hindi ko ta sa may pusod ko baga patatuan ko ta kay flower. Wala rin sa may hit ako ko ta gari cobra. Nganing matakot lamang so kuan. Matakot lamang so makailing duman sa cobra. Hello. Pare, good morning. Morning. Ano sabi? Pare, ang oras ang isa duman sa Say kay Black Nazarene. early morning pare, may early morning na buda may hapon. Natao, nagbiyahe na kami pasiring duman. Aba gara abuton nindo. Pero pag sabak sa Domingo gara 8:30 gayod arogan. Anyway, abuton nindo ito ni Madam. Abuton nindo ito ni Madam. Kunyahan sa ino to? San Vicente. Ano? San Vicente? Oo, duman sa San Vicente Ferrer Parish. Okay. Masimba ka pare? Iyo, tabi pare. Si Madam kay ba mo? Tas pampalaan mo yan. Dahil laog mo yan ta, holiday. Iyo nga ni, tayo pangaji tagaman. Mas maray pa rin na magtaga-bakli ka talaga. Pangaji tagaman pa rin. Magtaga-bakli ka ta, garo, kwa na? Epuan? Ano man anong bakli? Basta, araw mo na, anday ko itaramba ka badagog ni Madam. Sige ang ulok ni Kumandero. Sige, bye-bye. Sige ang ulok ng garilagit. Sige, bye-bye. Okay, ano na nga si Adliv ta? Okay na Ronald, ma-commercial na mo na kita rin. Ang mga, sandali, taba ka may kumpadigding. Patato ka ki Hello Kitty sa daghan. Ngatang senior citizen, hindi na ako mag-donate kidugo. Pwede man, i-assist man po yan. Pagtato mo po, pag-asa girl. Okay. Sige. Okay. Ang mga balita susunod. Makalipas lang ng ilang... Sandali, so stinger ko. Magalipas lang po ng ilang patalastas. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan, magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on April 12, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office at 2nd floor, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Tandaan, April 12, Saturday, from 9 a.m. to 4 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 a.m. to 8 a.m. dito sa 729 kHz, DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-9040717. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:03 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta. Ngunyan pong aldaw nin Huwebes, Abril 3. Albay Day. Danyo sa pagkasalo kan Gabaldon Building sa Kamalig North Central School. Uminabot po sa kantidad na 11 million pesos sigon sa Bureau of Fire Protection sa Kamalig, Albay. Comelec mapuuna kan distribusyon kan voters information sheet sa mga botante sa probinsya kan Albay. Sa lado nasyonal, Malacanang nanindugan na supisyente ang naitaon na informasyon sa Senado may kinaraman sa pagdakop kay dating Presidente Digong. Author na si Nicholas Kaufman na pagkamala na lead counsel ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa ibang nasyon, impeachment kay South Korean President Yoon Suk Yeol didesisyonan sa Biyernes. Business News, Department of Agriculture nagdugang nin mga regulasyon para masigurong susunodo na ang naitala na MSRP sa karning orig. Sintomas kan meningitis aramon. Yan po ang headlines mga tugang sa Health News. Taod-taod lang ang detalye kaya. Detalyes ngunyan kan mga darakula niya tong bareta, mapuuna po ang Commission on Election sa maabot na Abril 12 sa distribusyon kan voters information sheets sa mga botante sa probinsya. Ini ang pinag-anunsyo ni Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao kung saan nakabugtak sa mga VIS ang mga pangaran kan mga botante, precinct number, voting center, magin ang listahan kan mga kandidato sa lokal asin nasyonal. Sinabi ni Bunao ng VIS ang masirbing giya kan mga botante para sa pagpapaharaning pirilian. Sa Mayo 12, ang VIS personal na darahon
dadarahon kan mga empleyado kan komisyon sa mga residensya sa kada rehistradong butante sa probinsya kan Albay. Housing units planong itugdok sa Barangay Taisan para sa mga tios na family. Report kay Al Armario. 15,000 na housing units ang planong ipatugdok kan gobyerno lokal sa Legazpi digdi sa Barangay Taisan. Sinabi yan ni Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Sigon sa iya, dakulang bagay ini sa syudad asin dahil kadakol o kadakol pa ang dainin tultol na arong halig sa mga dislocated na pamilya asin mga nagtitirios. Pigamaot kan gobyerno lokal sa tabang kan gobyerno nasyonal asin connection man kan akong Bicol Party List numero 131 na mangyari ini sa mga masunod na bulan o taon. Barangay Taisan na napili dahil yaon digdi ang resettlement site na dakol naman na naka-star asin padagos pa ining pinag-develop. Alarmario, DCGB. Nagwalat po nin sobra sa 11 milyon pesos na kantidad nin danyo sa ansulo sa Gabaldon Building kan Kamalig North Central School kan Abril 1. Yan ang informasyon na ipinaghiras ni Bureau of Fire Protection Kamalig Municipal Fire Marshal Fire Inspector Warren Orendain sa pinaapod na pagtiripon kasahapon kan alkalde kan munisipyo. Sigon kay Orendain, alas 12:49 nin maaga kan marin si bininda nga pod manungod sa nasulong eskwelahan sa barangay Salugan asin alas 12 nin maaga alas 2:12 nin maaga kan ideklarar na under control ansulo. Sinabi ni Manny North Public Schools District Supervisor Eileen Manzanilla na plano nindang mag-implementar ng temporary learning spaces para maipagpadagos man ang pag-aadal kan mga estudyante. Ipinagsuhestyon kan alkalde na gamiton bilang temporaryong relokasyon ang 6 na kwarto sa Kamalig Training Center para sa face-to-face classes. Siniguro man ni Municipal Tourism Office Head Jed Villanueva na handa ang National Cultural Agencies na tabangan ang Department of Education para sa pag-reconstruir kan tangible, immovable cultural heritage property kan munisipyo. Mientras sa plano man ni MDRMO Chief Romel Negrete Jr. na maimplementar ang Oplan Ligtas na paaralan para masiguro ang kahandaan kang eskwelahan para sa mga emerhensya sa satuya na palibot. Marine Multispecies sa Tabaco City nakapagproducer na nin simelya na tilapia asin bangos gikan sa Maunon Ligao. Report kay Jimmy Nasalita. Nakakapag-disperse na ni na mga similya nin tilapia asin bangos an Marine Multi-Species Hatchery na na-establisher kan BIFAR asin lokal na gobyerno nin kan Ligao sa barangay Maunon, Coastal Barangay kan nasabing syudad. Ini ang sinabi ni BIFAR Provincial Manager Christopher Lat sa entrevista kan DCGB News kung saan napapakinabangan na iningunyan. Patatandaan, digdi sa 3rd District, Bali 2, ang Marine Multi-Species Hatchery kung saan saro sa Ligao, asinan saro makukua, duman sa barangay Pantaw sa Libon, alaga ditong sa Libon, mantinido pang pigirahay dahilan sa nadistruso ini, kana bagyong Christine. Basado sa BIFAR Provincial Manager, oras na pareho na ini nagpuproducer nin mga similya, makakatabang ang mga ini sa mga proyektong dispersal kana mga sira kana BIFAR. Anduang legislated marine hatchery na ini napundar na papunduhan dahilan sa esperso ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa Kongreso. Walang uguntaan na Provincial Manager kan BIFAR. Yung maunan po natin sa Ligao ay ako na po ito, functional existing na po. So nakaka-disperse na po ito ng mga tilapia and bangus. Provincial Manager Christopher Lat, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Iba pa niya itong mga bareta, nagbahayag na po rin pagbatian malinlain na diocese sa Bicol Region kay Reverend Father Ronald Anthony Timoner kan Diocese of Daet matapos mapili ni Pope Francis bilang bagong obispo kan Diocese of Pagadian. Sa pagikang anunsyo na pinaluwas kan Vatican kasuhapon, si Father Timoner, 53 anyos, ang magiging canonical position kan Pagadian matapos mabakante. Magpuon kan magadan si Bishop Ronald Lunas sa Abril 2, 2024. Si Timoner naordinahan bilang padi sa Diocese of Daet kan taon 1997 asin nagserbi bilang formator sa Holy Trinity College Seminary, Chancellor kan Daet Diocese asin Vicar General. Bilang panibagong obispo kan Pagadian, si Father Timoner ang mamanihar kan sobra sa 1.3 milyon katao kung sa 80% digdi ang identify bilang Katoliko asin nakawagas sa 26 na mga parokya kan nasabing diocese. Report, mga tugang, hali po dyan sa luwas. Ordinansa po na nagbabawal sa anuman na klase din pambabastos sa mga opisina asin pampublikong lugar sa probinsya ni Albay, aprobado na kan sangguniang panlalawigan. Detalye kay Karen Ala. Pasado na sa sanggunian panlalawigan ng Albay ang ordinansa na may titulong Localizing Safe Space Act sa mga opisina kan gobyerno, mga online platforms, mga pampublikong transportasyon asin sa maski sa impang mga establishmento sa probinsya. Itinasar ini kan Committee on Women, Children and Families sa sesyon kasuhapon kung saan ang katuyuhan ka ini pagbawalon pagmultahon an anuman ang mga klase ng pambabastos o sexual harassment, panghihipo, pang-amoritis, physical na pananamantala asin paghibo nin mga bako komportableng mga aksyon sa mga kababaihan, pati man sa mga kalalakihan, sa mga pampublikong lugar, mga transportasyon asin mga establishmento, buda opisina, basado sa ordinansa, napapagmultahon ng 5,000 pesos ang sisay man na mabalgar sa nasabing ordinansa, halagad ang makukuang multa digdi, sinabing mapapaduman ini sa kabankan probinsya, bako sa gobyerno, nasyonal. Karen Ala, DCGB News. Alas 6:12 oras mga tugang sa Pilipinas. Nagkapirang festival sa Bicol Region isinibog dahilan sa paabot na local and national elections. Report kay Jasmine Bausing. Jasmine, good morning. Go ahead. Nagkapira ng probinsya sa Bicol Region ang nasibog at sinakansilar ng mga festival para sa bulan na Abril at Mayo kaustakan papaabot na eleksyon. Sigun kay Joseph Lilia, Senior Tourism Operation Officer kan Department of Tourism Region 5, apwera sa pagkansilar sa mga festival kan probinsya Albay na isibog man ang Rodeo Festival kan Masbate Province na pigaabangan kang mga turista kada summer. Imbis na ngunya na Abril inigaganapon, pigsibog ang nasabing okasyon sa Hunyo pakatapos kan eleksyon. Katakod ka ini manungod sa pagbabago sa mga petsa kan mga festivals, sinabi ni Trillias na nakadepende sa mga lokal na gobyerno ang pagkanselar o pagsibog kan petsa. Daisindang kapot na totalis na datos na mga nagkanselar na munisipalidad mantang naghahalat sanaan sa indang ahensya kung bagos o daay ang mga okasyon na ini. Mientras tanto, pagsisiguro man kan DOT na matausin ganin dakulang suporta sa mga lugar na niyo na makondusir kan sa indang okasyon sa ibong kang papaabot na eleksyon. Jasmine Bosing, Intern Haling Bicol University, DCGB News. 15 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal.
Kasabay man ang saro sa mga intern ta si Joanna Agripa pagdakop sa mga kolorom na tricycle asin pasaway na tricycle driver sa Legazpi. Hihigpitan kan PSO. Uya po ang report. Mahihiguton kan Public Safety Officer kan syudad ni Legazpi ang pagbantay sa mga pasaway na tricycle drivers asin mga kolorong na tricycle sa bilog na Legazpi sa paagi nin maluwakan na aksyon. Sigun sa pamayo kan PSO Legazpi na si Octavio Rivero, bukod sa oral daw na surveillance, nakipag-koordinar na ang opisina sa mga presidente kan kada toda sa syudad, tanganing iyo naman ang magdisiplina sa mga nasasakupan kaini. Pangapodan man ni Rivero sa mga tricycle drivers, napunduho na ang pananamantala sa mga pasahero, lalo na sa mga haling ibang lugar na nagtatao inining kasusupgan sa syudad. Paglumdum pa kaini sa publiko, na daina pagtangkilikon ang mga kolorong na tricycle, imbis maibitaran ang mga mararaot na insidente, asin mawara na ang mga ini sa tinampo. Asin in kaso man may mangyaring siring na insidente, picturean asin tulos sa i-report sa indang opisina. Sa datos hali sa PSO Legazpi, 15 tricycle na ang sa indang na-impound sa laog kang inot na kwarter kan taon dahil sa overcharging sa ipagpasakay ng pasahero asin mga kolorum. Iyan ang report, Joanna Agripa, Intern Haling Bicol University, DZGB News. Kwarentaidos na miyembro kan Philippine National Police maagi po sa training bilang mga miyembro kang Electoral Board. Joshua Bino sa report. Yes, pagkatapos na mag-agi sa training bilang electoral board kan mga maestro asin maestra, sunod na tututukan asin ipapahiram sa training kan Commission on Election o COMELEC, iyo ang mga miyembros kan Philippine National Police o PNP na pwede man magserbi bilang electoral boards pag-abot kan eleksyon sa Mayo 2025. Susog sa datos kan COMELEC Albay sa paagi ni Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubulaw, digdi sa Bicol Albay. At may pinakadakol na bilang kan mga PNP personnel na masalarom sa training bilang electoral board kung sain 42 na mga PNP personnel halid digdi sa probinsya ng Albay na magkasalarom sa nasabi ng training kung sain nakaschedule man ini sa aga Abril 4, 2025. Ang mga miyembros na PNP pwede man maging electoral board sa pag-abot sa kondukta kan eleksyon sa Mayo 2025 kinsa so dahil na makapag-duty-an ng mga maestro o kaya maestra sa nagkapirang mga sitwasyon o kaya sirkumstansya siring na sana o kaya arog na sana kung mag-igwanin kareribukan sa sarong lugar kung dahil na lang ma-duty nga maestro-maestra PNP na ang itatap o kaya hagadanin tabang ka na COMELEC para maidagos ang kondukta ka na eleksyon. Alagad sa pagtataong doon ni Attorney Maria Aurea Bubunaw, digdi sa probinsya kan Albay, tranquilo. Wala din nahiling na lugar digdi na posibleng magkaigwanin kareribukan, kundi parte ka na pagpapasiguro kan Commission on Election, iyon pagpapasarom sa training bilang electoral board kan mga miyembros kan Philippine National Police. Petag na Bareta, Joshua Bino. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang TESDA, igwa daw kinakahanda na 1,700 na slots para sa scholarship program sa taon 2025. Report hari kay Rosa Balingkit, hali dyan sa luwas. Nakaandam na ang 1,745 na slots para sa scholarship program na itinatao kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA unya na taon sa nagkapirang eskwelahan sa probinsya kan Albay. Sigun sa TESDA Region 5 Public Information Officer Lawrence Arimado, aprobado na ang qualification training siring kan driving, computer system servicing, bread and pastry production, organic agriculture asin iba pang cluster of competencies. Igwaman nin tig 25 na slots kada kwalifikasyon. Katakod ka ini sinabi pa ni Arimado na may mga nag-avail na, alagad kadakol pa ang daing bawas na slots. Apwera naman sa libreng training, igwaman na ipig provide sinda na allowance, libreng tuition fee asin free assessment fee.
Sa maawat mag-training wara man pipiling tawo, alagad dapat 18 pataas na ang edad. Ipagdirekta na sana sa mga nakalistang eskwelahan nganing maaraman kung may mga bakante pang slots. Yan po ang dagdag na report hali sa luwas. Rosa Camilo Balingkit, intern Haling Bicol University. Oras Pilipinas, 20 minutos makalipas ang alas 6 nin aga. Bareta sa lado nasyonal, makalipas lang po kaini. GB News Express. GB News Express. Probado na sa serbisyo dahil nang napatunayan, iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo dahil nang napatunayan, iboto number 2 sa balota, Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na. San Miguel Beer, buksan na. Taste the summer, sama na. San Miguel Beer, buksan na. Tara-ra-ta-ta. Taste the summer, tara na. Drink responsibly. Segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Ito, digdi sa puso ko. Padaba kong segundo distrito, tunay na malalaoman ta. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balot. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Boto numero 5 sa balota para board member Das Maranilla. Dedikado, aktibo sa serbisyo publiko. Board member Das Maranilla. Board member ko, Das Maranilla. Maranilla, number 5. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalaoman. Subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo. Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, Legazpi kita magkasararo. Geraldine G. Rosal ka na, alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Kanoy Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Andes Loria, desidido para sa distrito. Kanoy Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Manito para purapo, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsararo, dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, huwag kang maligdaragan, Legazpi.
man ito para purato magkasararo kitang gabos marina para sa tunay na pagbabago. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Pablo Mapura buscan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpagibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an paratukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, nanindogan po ang Malacanang na supisyente na ang naitaunindang informasyon sa mga opisyal kan ehekutibo sa investigasyon kan Senado. May kinaaraman sa pagdakop kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na dahil na kay pang maghampang sa giraray ang mga opisyal kan ehekutibo dahil naitaon na kang primerong hearing kan Senate Committee on Foreign Relations ang informasyon na gustong madangog kan senador, partikular na si Senador Amy Marcos. Isinapubliko man kan senadora ang sa iyang preliminary findings kaya dahil naman kay pang magatindir giraray ang mga opisyal kan ehekutibo. Tinawanin doon ni De Castro na daing pagpigatago ang ehekutibo dahil nahapot na gabos na gusto kaining maraman sa labauno na oras kang primerong hearing ni Senador Amy Marcos. Kinalma kan Malacanang ang publiko sa posibleng epekto in kaso dagos ng sakupon kan China ang Taiwan. Kasunod ini kan
maging pahayag ni Armed Forces of the Philippines AFP Chief of Staff General Romeo Browner na pigahanda na niya ang soldados, partikular na sa Northern Luzon Command, na posibleng maging mangyari in kaso sa kyadahon kan ibang nasyon ang Taiwan. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na dapat na mahadit ang namanuaan dahil ini parte sa nakang preparasyon kan gobyerno. Ito na ang kwenta ni Castro sa Department of National Defense asin sa AFP ang gigibo na paghanda in kaso maglala ang tensyon sa pagultanan kan Taiwan asin China. Mientras may kinaraman sa 250,000 na mga Pilipinong nagtatrabaho sa Taiwan, siniguro ni Castro na nakahandang magtabang ang gobyerno para sa interes kan mga ini. Kumpiyansa ang Egg Board Association na sangunyan supisyente ang supply nin bunay sa Pilipinas. Inang sinabi ni Francis Oyehara, Egg Board Association President. Sigon kay Oyehara, egwanin halangkaw na egg production ngunya na taon kumpara last year. Ang projection kang Egg Board Association parihuman kan projection kan Department of Agriculture as in Bureau of Animal Industry. Padagos pong nakakaresibinin mga mensahe gikan sa suportadores ni dating Presidente Ferdinand Marcos o kaya dating Presidente Duterte ang Filipino-American author na si Nicholas Kaufman dahil sa paghuna siya ang lead counsel ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC. Sa iyang Facebook page, post piglinaw ni Kaufman na bako siya ang ICC lawyer kan dating presidente. Sa giraray man na nangapudan si Kaufman sa panibagong Facebook post kay ni napunduhon ang pagpapadala nin mensahe sa iya dahil sa salang paghuna. Si Kaufman sarong American author na nagusurat nin horror as in adventure fiction as in kaibahan sa iyang mga sinurat ang General Siakom's Gold as in Chasing the Dragon. Report mga tugang bareta sa ibang nasyon. Nakalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang durugan. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinamang, padama kanmasa. Iboto number 2 sa balota. Adrian Salceda para Congressman. Angat ang lahat sa 3D. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suites
Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yeah, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa Balota. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bicolano, ako Bicol. Katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol. 131 sa Balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa Balota. This political advertisement paid for by Ako Bicol Political Party, second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa Balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa Balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa Balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor
Express. News Express. GB News Express. Alas 6:37 oras po sa Pilipinas. Madesisyon po ang Constitutional Court sa impeachment ni South Korean President Yoon Suk Yeol sa aga Abril 4. Inisarong bulan matapos ang suspinderon kasunod kan pagdeklarar nin martial law kan Disyembre 2024 magigirumduman na nagkaperang impeachment hearing ang ginibo para maraman kan opisyal na halion sa pwesto si Yoon. Maski pwedeng magdesisyon ang Constitutional Court sagod sa Hunyo, ordinaryong minadurar sa nani nagkaperang simana ang pag-issue kan korte ng rulings sa makalihis na presidential impeachment case. Alagad sa kaso niyon, mas haloy na magpaluwas nin ruling kaysa pigalauman para matanggal siyon sa pwesto kay puhan magboto nin pabor ang 8 nin justices asin in kaso man magdesisyon ang Constitutional Court na formal ng sikadan sa pwesto ini maresulta ini sa pagkondukta nin eleksyon sa laog nin 60 aldaw. Business News. Business News. Nagdagdag po nin bagong regulasyon ang Department of Agriculture o DA para masiguro na sunodon ang pork stakeholders asin mga parte kan industriya na ipinagtalaan sa maximum suggested retail price o MSRP sa mga karning urig. Ini parte kan giraray na pag-utob ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa iyang mga pahayag na magkaigwanin mas istriktong implementasyon kan sa indang departamento sa pagbantay kang compliance kan mga retailers sa itinalaan na presyo kan nasabing produkto. Sigon kay DA spokesperson Assistant Secretary for Special Concerns and Official Development Assistance Engineer o kaya Assistant Secretary for Special Concerns and Official Development Assistance Engineer Arnel de Mesa, magkakaigwanin card ang mga retailers para masundan kan sa indang departamento ang mismong pighalian kan mga orig na ipapabakal sa publiko para masiguro kung saan mananggad magkakaigwanin pagitaas kan presyo. Babawion man ang mga permit kan mga traders kapag napatunayan na dain nagsusunod sa napagkasundoan na presyo kan mga ini. Health News, mga tukang, aramontado ang sintomas kan meningitis sa report ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, GP. Ang meningitis sarong infeksyon kung saan ang lining na nagkuprotehir sa utak asin spinal cord naguhubag. Ang ilang na ini may maniba-ibang klase. Pwedeng ini bacterial meningitis, fungal meningitis, parasitic meningitis, parasitic o anemic meningitis, asin non-infectious meningitis. Posibleng makuha na sabing helang sa bagikan pagkonsumo din kontaminadong pagkaon, paglangoy o aksidenteng pag-inom nin kontaminadong tubig, pagsangap nin fungi asin iba pa. Eba na sa sintomas ka na sabing helang, antang kaso, pagkulog nin payo, pagkalibong, stiff neck, kumbulisyon asin iba pa. Kung makamati ka na sabing mga sintomas, abiso ka mga health experts na mas maray na magkonsulta sa doktor. Health News from Newsbase, Mardila, Jai Niba. Thank you, Paring Mar, sa mga istorya. Hali po dyan sa Newsbase. Mientras tanto, aramo ta po ang latest na report sa kabugtakan kang panahon. Hali po sa Pag-asa. Good morning, Pag-asa. Go ahead. Mas pamarin na agad sa Indogabos pati na sa mga parang ita. Northeasterly wind flow ang nakaka-apekto sa Northern Luzon. As in easterlies or doros na hali sa dagat Pasipiko ang nakaka-apekto sa natatatang bahagi pa sa tuyang bansa. Para sa magiging panahon pangunyanal daw, makakamati kita dito sa Albay, asin ang bilog na kapikulan na mainit, asin malinsangan po ito sa hapon na may mga isolated na mga paguran dulot ng mga localized thunderstorm pag-abot ng hapon asin banggi. Samantalang wala kita nakabanderang gale warning, Kaluya, sagot sa katamtaman na turos na halik sa norte sirangan ang mamatayan na may banayad ng gas katamtaman na kadagatan ang pwede pang ma-experiensyohan. Ang highest heat index forecast for today, Camarines Norte 40, Camarines Sur 41, Albay 39, Sorsogon 38, Catanduanes 43, Masbate 40 degrees Celsius. Ang Saldan nagsirang 5:14 aga at umasal na pasyong 5:57 ng hapon.
Philippine Standard Time, 6:43 a.m. At yan lang latest solid issue sa weather forecast ng Pag-asa Southern Luzon. Ako si Dan Troy Infante na rin na aga. Salamat sir sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Yan mga tugang ang latest na report sa kamugtakan kan panahon from Pag-asa DOST. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Jenny Balyaran as in Angel Mostasa, siringman ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto. Number 3 sa balota. Giselle Salceda for Mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Noel Rosal, sa tong gobernador, umayon tanalbay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sa albayado. Probinsya tanalbay, kain buwan siyang maray, programa asin proyekto para sa ikakarahay, serbisyo para sa gabos na mga kahimanwa. Kay Noel Rosal, tunay ng kauswang ng probinsya. Hey, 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 Noel Rosal, sa tong gobernador. Para Gobernador Canalbay, Noel Rosal, numero 1 sa balota. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste of summer, tara na! Drink responsibly. John Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay John Trinidad. John Trinidad para alkalde ng UAS.
Jan Trinidad. Tide ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Oy, kilala ko ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on April 12, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office at 2nd floor, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Tandaan, April 12, Saturday, from 9 a.m. to 4 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliin makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 a.m. to 8 a.m. dito sa 729 kHz, DZGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-9040717. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Nagigutom na ako Ano daw kung luto na dyan si Kuan? Kung luto na sa pamahon dyan ni Cha Melgs. Ano daw kung luto na dyan sa pamahon ni Cha Melgs lamang. Kaya kung nakadarang pamahawan mo niya na aga. Nangiturog kaya ako sa sofa ka sa banggi. Grabe ang pirot kapag uli ko sa banggong alas 5. Kaswapon. Sige. Ang mga helang kangatay. Arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin. Madali lang. Nung yung pig-ulokan mo, dahil man ako man sana po pasensya na po ka mo ta. Ako man sana po nag-iulok. Iyo. Magbahon sana ako mo niya na aga. Gari kaya may nafe-feel ako na igwa kimang gagana Sisa, ano nga nafe-feel mo? Gari may nafe-feel akong gari may manggagana mga tugang na mayor sa Legazpi. Tain pa nga basta gari may nafe-feel ako na igwa pang manggagana. Natangin, kimagana sa igwa kimang gagana nga ni.
Ang mga helang kangatay aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing magmangatay kay puan po na sabayan ning protection Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para sa protection kan atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver-Aid na pwede po na sarong antioxidant yan. Nagkatabang para po mapreventaran ang danyo sa atay. Nagapagtao man ng proteksyon asin pwedeng mapugulan ang danyos kang atay. May presyo man o kaya may bisyo man o wara. Mahilig man uminom o day, mas maray po ng Liver-Aid Silimarin Capsule. Sabay natural daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver-Aid na. Para po mga tugang sa baskog na atay, ang Liver-Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Sige, oy, so mga kwan palang tabi dyan ha. So sa tuya tabi na mga nagakampanya. Mainit ngunyan, ha. Mainit ngunyan. Tabi, ang palibot tabi, sabi kan Pag-asa, nasa 39 tabi ang heat index ngunyan. Jadi po mga tugang sa Legazpi, ade, nasa kwan ngunyan, ang heat index ta. Grabe po ang kwan, ang ano yan, ang alingahot. Kaya magtaga solo lang kita ki-comfortable bado manipis-nipis. So medyo mas marenganin ngunya Ronald dapat naka-short sana eh. Naka-short siya na tamaya high. So to baga na short, baga na sukupuon na ang lubot. Maray dum araw ka itong short dapat na mapulis ko. Are. O bueno. Aw garing 2 minutos na lang pag-irestoryahan ta ko tangon yan na. Diyan na lang mamaya lang pagkatapos kan sa tuya na programa. 7:30 kita magdarangugan. Uro aldaw talaga. Igo akong nahiling na bareta sa TV na may nagbuburungaga ng mga drivers. Natanaw yan ali. Di ko aram kung nata minaabot sa puntong arog ka iyan na may nagbuburungagan o kasubanggi nagiling akong news igwa na naman kinagbuburunga may nagsasaraksakan nung na yan mga maisugon mga maisugon baby when I met you there was yan na lang po kita magdarangugan, mga tugang alas 7:30 hanggang pong alas 9. Dumang kita sa programa nga hapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin Webes. Salamat kanserong pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Si Mr. M. Salamat po. Oy, congratulations pala sa bagong bishop kang na-i-assign po sa Pagadian Diocese. Si Father Timoner. Dait yan. Ang tugang niya, ikaw man ki-appointment sa iya eh. Bilang pamayo kang sa pang kongregasyon. So tugang, sabay sinang in-appoint, magtugang pala na padi ini, si Father Timoner. Tabi si Father Ronaldo Anthony Timoner. May tugang pa ining sarong padi na in-appoint man ni Pope Francis na maging pamayokan kongregasyon na kuan ano sendang lugar. Sige tabi ang dait dako lang kuan ano pag na-assign ka sa dait dakol ang kuan dakol na Bicolano ang na-appoint ko niya na obispo sa tuya tabing mga dioceses. Okay, sige po. Salamat kanserong pagantabay. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabo. Tapos na ang programa. God is good all the time. Lakaw, pasiring sa lamesa. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural